De Psalm 111. Halleluja! Er isch meh wert als alles andere. Au i wott em danke vo ganzem Herze, bi sine Fründ, i sinere Gmeind. Chumm und lueg, was er alles gmacht het für üs. Die, wo ihn könne, wüsse, wie kostbar das alles isch. Er het alles so herrlich gmacht und schön. Für alle Ewigkeit blieb üs sini Gerechtigkeit erhalte. Gar nie und uf kei Fall wott i sini Wunder vergesse. Hesch sicher scho ghört, wie barmherzig er isch und wie gütig. I sinere Hand gibt's z'esse für alli, wo Respekt hei vor ihm. Keiner kommt z kurz. Was er verspricht, dodra haltet er sich. Lueg doch, wie kraftvoll as er sich isetzt für sis Volk, mit wie viel Liebe er ihne s Land vo den andere wittergitt. Nüt, wo nit zuverlässig und gerecht wär vo all dem, wo er gmacht het. Ohne sis Sorge het alles e ke Sinn. Probier nit z'flicke a sinere Ordnig, sonst kommt's ganz sicher lätz use. Ruhe hättisch au keine meh und alles ging schief. Sis Volk het er damals scho befreit und erlöst. 1000 Johr sie's her, als er mit ne e Bund gschlosse het. Unheimlich isch er für üs, heilig und doch au ganz nöch. Vo Anfang a isch er d'Mitti vo all üsere Weisheit. Wer sich dodra haltet und sich deno richtet, der het's immer gut. Zum Schluss no einisch wei me ne rühme. Er bliebt üs sicher für ewig erhalte und isch meh wert als alles.